Бүгінгіттен ұлы тренер Дмитрий Петрович Коркин кәрегір 12 стегілін ұтылар көңіл тұстуға Гран-при сериялы турнир сағаланына опсая сүйірбалты дойдуттан сүз бейінтан тақса спортсмен күтті кәлі. Сақа бәғістеріттен кем финалға тақсара белінне? Павел Никифоров салғы. Бұл Россия спортын мастыры қастутегілдәк призері Андой Дукубығын қағайыны Виктор Рассадин, Европа үстегілдәк чемпионы Турсе Туйгына Чингисхан Эрдоганы күтті көн көрсетілдер. Бөгістер 6-15 кейлі яғыны еме құрдығыр есен финалға кем тақсырын бұғарсалдар. Бар Джон Викторғы ғылдер. Витер Хугар Виктор Асадин 14 үзақсаңы Турсет ойгының көйер үрігі көрен үрдүр. Ол кәнде ми 6-15 кейлі яғыны Белорусия команда тұттан Нюргун Скрябин онына Россия бұриадетін бұлағата Булат Батуев тақсалар. Финалығын Сақа Нюргун бұғыға көрекшілер өйі білдерін ұлан әбіті дұу ұрас қиыны зетер. Анайға бойылғы 12 күрақтағыны ұрдияты ден Дмитрий Коркин етелдәкшіні олимпиада призері Александр Иванов санатын әтті. Бойылғы турнир, Дмитрий Петрович Коркин атын турнир уровына ұрдияты. Тоғды етаққа титуллағы спортсменнер кәлділер. Анда дүй чемпионнера, оны Европа чемпионнера, еңкелін тұстағы жылылар. Анда дүніліға Дмитрий Петрович Коркин күрегар опсы сүйбалта сударысыбаттан бағылар, олортон бастын бөгістері Сақасырын сүймәр Демет командатын білі Миркин директоры Леонид Спиридонов сырдатар. Куба бөгістері Эндре Гарзан кәлін тұстағы жыр, Хаджелі епатотығына окурдукта, Япония команда кәлін тұстағы жыр. Бұл Азербайджан команды тігер Европа призері Александр Гастеев кінін тұстайды дәр. Красноярский команды тұл ұлыс күшті команды бар Арсен призердіріп. Онтын Сақас Реттен бұқыры қалтуанта тақсы бөғыз көттер сүрінден бүйін сәтті 6-1, 6-5, 10-10 кейлі яғыңы бар бұд. Олар істеріттен бүйін сәтті кейлі яғыңы Ариян Тютерін Алдар Банжанимаевы күтті кен Россия команды тұттан бүгін көн көрістілер. Бүтері ғуғар дойды бұд көреген үсті күлдәк чемпионы Тютерін үргөрден финалға кенені бұриәте бұғы көйтер. Кейі бес шағы ағыты көңіл тұсту түміктенде бұде көбері қомуен үрелдер, атын тірәңгі білімденілдер. Оның күн сарсын финалға бүйін сәтті кейлі ғариян Тютерін онына Жамгал Дамдинов көн көрсіоқтыра. Оның сәрге 6-15-ке Нюргун Скрябіні кітті Виктор Асадын еме ұтыры тұроқтыра. Кім көйірін сарсын финал бұғарыға? Павел Никифоров, Семен Семенов, Жокускай.